Hazımsızlık ve şişkinliğe iyi gelen 5 tedavi. Eğer hazımsızlıktan veya karında şişkinlikten şikayetçiyseniz bunlardan hızlı, doğal ve ekonomik bir şekilde kurtulmanıza yardımcı olacak bazı ev yapımı tedaviler var. Bu rahatsızlık verici durumu sona erdirmek için uygulayabileceğiniz 5 doğal tedaviyi sizinle paylaşacağız. Tarçın çayı, tarçın ve sahip olduğu özellikler sindirim sürecine yardımcıdır. Özellikle de sindirim sorunlarından kaynaklanan krampları ve şişkinliği azaltmakta işe yarar. Tarçın çayı yapmak için tek yapmanız gereken yarım tatlı kaşığı toz tarçını bir bardak kaynar suya karıştırmak, birkaç saniye demlenmesini beklemek ve ardından yavaş yavaş içmek. Portakal suyu. Ağır bir yemek yemekten kendinizi alamadığınız durumlarda imdadınıza portakal suyu yetişebilir. Yağlı ve ağır gıdaları tüketmeden önce bir portakal yiyin ya da taze sıkılmış portakal suyu için. Portakal, midedeki asit düzeyini yükselterek sindirime yardımcı olacaktır. Karbonat, midede ağırlık ve şişkinlik hissetmek. Yediğimiz yemeklerden dolayı hazımsızlık çektiğimizin belirtisidir. Bunu geçirmek için karbonattan daha iyisi yoktur çünkü mide ekşimesiyle savaşmaya yardımcı olur ve sindirim yolunda birikmiş havayı boşaltır. Ev yapımı bir asit giderici hazırlamak için tek yapmanız gereken, yarım bardak suya yarım tatlı kaşığı karbonat eklemek. Eğer istiyorsanız biraz da limon suyu sıktıktan sonra hemen için. Zencefil çayı. Zencefil sindirim sıvılarının uyarılmasına ve enzimlerin dolaşımının hızlanmasına yardımcı olur. Bu sayede hazımsızlıktan kaynaklanan şişkinliği, krampları, gazı ve ağrıyı geçirmeye ve önlemeye yardım eder. Özellikle de ağır bir yemekten sonra zencefil çayı yapmak için birkaç parça rendelenmiş zencefili bir bardak kaynar suya atın. İçmeden önce 2 ila 3 saniye demlenmeye bırakın. Nane çay. Nane, hazımsızlıktan kaynaklanan belirtileri geçirmekte oldukça etkilidir. Aynı zamanda sindirime yardım eder. Nane çayı yapmak için tek yapmanız gereken birkaç nane yaprağını bir bardak kaynar suya atıp 10 saniye demlemektir. Sonra içebilirsiniz.